Mbere sanzwe ntegura igisata cy'umupira w'amaguru w'abigeme mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi, aho twashoboye kuronka umwaka sponsor ya Unité Women ishobora gufasha ihiganwa ry'umupira w'amaguru w'abigeme, ko murazi yuko imyaka y'imbere na sponsor yari yari mu mupira w'amaguru w'abigeme. Rero twavyakiriye neza, turanezerwa ko igisata cy'umupira w'amaguru w'abigeme kiba gishikiye naco nyene mu kuronka sponsor kugira gishobore guteza imbere ico gisata c'umupira w'amaguru w'abigeme mu Burundi. Egome cyane hose ko twarose iyo sponsoring ya Limite Women, kazo kwiyongera kabasha ko mu guzo wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, hamwe n'abakinyi bazoba batsinze ibitsindo vyinshi canke meilleure joueuse hamwe na révélation de l'année bose, ubwo bushimo tuza kwiyongera kuri kwamye, nta kibazo kizohaba. Vyinshi vyarashoboye guhinduka. Murazi yuko n'uburyo bwo kubaheza kugira bategure imigwi dushobore gutangura ihiganwa baburonse hakiri kare kugira bashobore gutegura imigwi naho no kurekita abakinyi. Kandi turizeye yuko hariho n'amamayo barabahaye imbere yuko batangura amahiganwa, imipira bararonse, ibikoresho, kuko murabona yuko habonetse iyo ntererano y'umusponsoring ishobora gufata football féminin, murabona ko bica vyongera vyinshi ku vyo bahora baronka. Rero nta nkeka yuko bose baronse ibikwiye, naco bituma ubona uno munsi imigwi yose ihagaze neza, kuko barabaye ibintu bikwiye byashikijwe na Limited Women. Ego, higanwa ryariyongeye, ubumenyi mu bigeme bacu bwariyongeye, aho ubona n'amanota ngira bagenda barakurikirana nibasigana kanini. Murabona yuko abaza kurora inkino z'umupira w'amaguru w'abigeme baravuga yuko ubumenyi canke itara canke condition physique canke imigwi kugira yose ibe yegeranya iko ari 10 nisigana kanini. Murabona ko mucabona yuko ari ubumenyi bwiyongeye kandi n'imigwi ihagaze neza bivanye twariteguye bikwiye. Murazi ko kuva kera nta maformation yari ahari yo kugira aba informaticiens cyangwa abamenyereza baronke, mugabo byose twariteguye bikwiye. Nico gituma ubona n'ibitsindo si vyinshi, atari umugwi wa Rainbow gusa waragize ikibazo, aho abakinyi yari afise sibo bariko barakina ubu, aba afise ni bashasha. Murabona ko n'ibitsindo vya Rainbow ari vyinshi cyane, biteye isoni kandi bisize ubwenge, mugabo indi migwi yose iriko ivyifatamo neza. Ego, turamaze kugitora inyishu, ndibaza yuko kuko murazi ko tumaze kuronka sponsoring ishasha, ni ngombwa ibintu vyose bije mu mategeko kandi bibe ku rutonde. Ubu nta higanwa ry'umupira w'amaguru rizosubira guteba w'abigeme, aho bazo kwicara umwanya munini, kuko mwarabonye yuko twagize échec no kugenda muri CAN, aho twagiye umugwi wacu serukira igihugu w'abigeme washoboye kugenda kwitaba iryo higanwa rya CAN muri Maroc. Urabona ko wagize ibibazo vyinshi kuko n'amaconditions y'amamatch nayo bari bafise. Murazi ko imyaka iheze barakina ihiganwa ryabo, tukongera ko n'igikombe cy'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, kugira abakinyi bacu bashobore kuba bafise conditions y'amamatch atuma baja amahiganwa kanaka mpuzamakungu. Rero niyo ya Limited Women byose birateguwe, ntibasubira kwicara umwanya munini nka demwa kugira basubire mu kibuga. Tubashimire cyane. Murakoze cyane, mwezagirwa.